Ansuf yes-wen merra, ansuf yes-went. Tameddit-agi atan s yiseɣ ara d-nemlil, ad nemmager, ad yemmeslay yid-wen Mass Arezqi Budif s yisem Isekkilen. Ansuf yes-wen tikkelt nniḍen. Isekkilen, am akken teẓram, yettheggi-d timliliyin-agi n tsekla, awi-d kan ad nemmeslay s teqbaylit. Ayen yebɣun yili d asenfar, ama d tira, ama d taẓuri, ama d asnulfu n kra. Awi-d kan bnadem ad yeg irebbi akken ad yemmeslay s teqbaylit. Abrid-agi, Isekkilen wwin-d Mass Budif. Ansuf yes-k, a Mass Arezqi. Tanemmirt-ik. Netta ad ɣ-d-yemmeslay ɣef yiwen waggag, yiwen umyaru ameqqran n Marikan, akked tsuqilt iga, adlis-ines dagi, llan kra yelli d idlisen da, akken i wigad bɣan ad ten-aɣen. Asarag-agi ad t-neg kan d akka d ushil. Ad nezwir d awal ɣef, ad d-awiɣ nekk awect n wawal ɣef umsuqel akked umyaru. Syin akin ad s-nefk awal ad yemmeslay ɣef tsuqilt-agi, tirmit-agi usuqel si tmarikant, si teglizit n Marikan ɣer teqbaylit. Syin akin ad ɣ-d-yefk awal i uskasi, akken ad nemmeslay, ad nesteqsi, ma yella ayen ur nefhim ara, neɣ ayen nebɣa ad nẓer, neɣ ma tiktiwin. Deg uskasi-agi, mačči uɣilif, ad nili kan d iwezlalen, d ibninanen kan, akken ad nesfayed akken ma nella. Tamezwarut, ciṭuḥ n tḥawact ɣef Urezqi Budif. Wagi d aselmad n tebioteknulujit deg yiwet n tesdawit dagi di Marikan. Ilul di temnaḍin n Tgezirt. Deffir welmad-ines di tussna di tesdawit n Tizi Wezzu, iruḥ ɣer Fransa akken ad yeg doctorat di Picardie Jules Verne akked Paris Sud. Syin akin yunag-d ar Marikan akken ad yexdem un post-doctoral nnig doctorat. Dinna i yemlal, ula netta am akka txedmem akka kenwi merra, iruḥ ar tiddukla tadelsant n tmaziɣt. Wagi d AKA, Amazigh Cultural Association in America. Ibedd ɣer netta, tawuri-ines tagejdant, d abeddi s aɣmis. Aɣmis-nni, aql twalam-t akk di l'internet i iteddu, d Amazigh Voice, tiɣri n Umaziɣ. Yessuqel-d aṭas n yeḍrisen akkagi si tmarikant ar, si teqbaylit ɣer tmarikant, akken ad iẓiẓ, akken ad yessken, akken ad imel idles-nneɣ. D wagi i d tawuri tagejdant-ines. Syin akin, yufa lebɣi-s di tsuqla-agi, dɣa yembaḍ-as iwumi? I Steinbeck. Steinbeck-agi, gar yidlisen i yura, i d-yerra ar teqbaylit, llan dagi. Wagi d wis tlata, sin ahan dagi, sin-agi nniḍen d imezwura, i d-yeffɣen ɣer tmagit di 2022, akka? Akken. Tameɣwant seg yilel, yakk d Uḥdiq d wungif. Anwa i d John Ernest Steinbeck? Ilul di furar 2002, aql-aɣ deg 2000. 1902, yemmut di dujember 68. D amyaru anagal n Marikan s teglizit timserreḥt. L'américain dialectal. Mačči dinna yellan standard uselmed. Yewwi tlata warrazen, amezwaru Pulitzer di 1940, Tazibba n tselwit i tlelli deg 1964, arraz aneggaru d arraz n Nobel di tsekla, ilmend n tilawt d usugen di tira-s, yesdukkel aɛekki d tmuɣli yesfen di tmetti. Nnig umyaru d wayen yura, d wayen yexdem, tsekla, yuɣal yessenteqed timetti tamarikant, ladɣa di yisnan n Kalifuṛni. Yettukenna d alɣuɣ, d alɣuɣ n tsekla tamarikant. Di 30 iseggasen, si 1940 armi d 64, yura azal, neɣ yettekki deg wazal 30 iseggasen, yettekki neɣ yura azal n 30 idlisen, gar-asen 16 d ungalen, sin d imudden n tullisin, setta d tidyanin d waktayen d wayen nniḍen akk. Gar wayen yura merra, di 1929, lkas n wureɣ, igenni, igran n igenni, aḥeddur, deg yir mennuɣ, iɣerdayen d yimdanen, wagi umi yefka isem Uḥdiq d Wungif, Ilel n Cortez, Tazniqt n Sardin, Timeɣwayin, neɣ Tameɣwayt n yilel i d-yerra Mass Arezqi ɣer teqbaylit. Nnig, segmi yemmut, si 64 ɣer dagi, ffɣen-d kra idlisen ines, neɣ ideg yettekki, Tibratin n usammer amettan di 69, Tudert n Zapata di 75, Agellid Arthur d yemnayen-is di 76, Ussan n yiguza n wurfan di 82, aneggaru Steinbeck di Vietnam, Isalan n ṭṭrad. Dagi icbi-d Rebbi tibratin i d-yesdukel di 2012, tibratin-is akk merra, neɣ tibratin n wiyaḍ, ur t-ɣriɣ ara, i d-yesdukel ɣef ṭṭrad-nni n Vietnam, anda tečča tiɣrit Marikan. Timlilit n wass-agi, d awal ɣer-k, Mass Arezqi Budif, s tewzel kan, ad ɣ-d-yawi awal ɣef tirmit-ines deg usuqel, yakk d tsuqilt-agi, Iguza n wurfan n Steinbeck. Timlilit-agi ad tili, ahat, ma bdiɣ-tt akka s iseqsiyen kan akkagi d imatuten, tirmit-ik d uskasi, d usaka i k-izeggren ɣer tsuqilt, tamuɣli-k ɣer usuqel, ɣer usuqel gar tmeslayin, ladɣa sin ɣer teqbaylit. Acu i d-yettawi yelha neɣ diri-t usuqel-agi? Tanemmirt-ik, awal ɣer-k. Ahat iseqsiyen-agi-inek tebɣiḍ ad d-nerr fell-asen mi nsellek awal, ha? Bien sûr, win iban, win iban. Dagi merra, tamuɣli kan akka bac ad nẓer anda netteddu. Bɣiɣ kan ad qeɛdeɣ yiwet ɣef wayen i d-tenniḍ ɣef tmeddurt-iw. Xeddmeɣ di tesdawit, tidet kan ur xdimeɣ ara di tesdawit. Asmi d-wwḍeɣ d tidet, sɛeddaɣ 4 iseggasen akken di tesdawit n l'Iowa, postdoctoral associate. Syin akkin uɣaleɣ al secteur n tamguri, hein, de l'industrie, de l'industrie n biotechnologie. Tanemmirt-ik. Voilà, dagi akken lɣaci ad ẓren belli ur lliɣ ara d asdawan akka tura, ur sɛiɣ ara un laboratoire akka d-ini deg yiman-iw neɣ d acu. Ass-a, yeɛni, ad ɛerḍeɣ akken ur nessiɣzif ara deg wawal ɣef wawal-agi-inu. Ad nemmeslay deg kra n tezwart ɣef tsuqelt. Asuqel deg umezruy, neɣ la traduction à travers l'histoire, tamaziɣt deg umussu n usuqel, kra n teẓriyin d isenmal, hein, quelques concepts et définitions. Asuqel si tenglizit, ad nemmeslay ɣef usafa n wungalen n John Steinbeck, hein, traduire de l'anglais cas des romans de Steinbeck. Ẓriɣ Marikan qqaren-as Steinbeck. Mais ẓriɣ, xaṭer isem d aṣli-s d allemand, donc c'est Stein normalement, Steinbeck. Ad tt-nsellek s kra n tikta ɣef tsuqilt, ɣef amek tella teqbaylit deg unnar-agi n tsuqilt akka tura, ha? Voilà. Tagi dɣa d yiwet n tfelwit i d-ufiɣ, dɣa teskan-d belli amek tasuqilt deg umezruy tella d lḥaǧa, yeɛni, d umi fkan azal kra n tmura, kra n tɣermiwin. Dagi d Charles V, i asmi i d-issuneḍ, donc il a émis un décret belli ilaq ad d-rren, ad d-ssuqlen Aristote, hein. Donc rebɛa deg-sent, n wasmi d-ifka anaḍ akken ad t-id-ssuqlen, arma d asmi i s-d-wwin adlis-nni n tsuqilt. Si ad nɛeddi tura ɣef kra n tiduba, neɣ quelques définitions n usuqel neɣ n tsuqilt. Wagi, Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli ḥekkreɣ ɣer tlata neɣ ɣef rebɛa imeḍqan i yellan di internet, Wikipédia en français, le Petit Robert, le Dallet, et cetera. Donc, tlata. D acu d-yenna le Petit Robert, ad nebdu kan seg winna, yenna-yak, traduction, texte ou ouvrage donnant dans une autre langue l'équivalent du texte original qu'on a traduit. Donc, traduire, c'est faire ce qui était énoncé dans une langue naturelle le soit dans une autre en tendant à l'équivalence sémantique, l'équivalence sémantique et expressive des deux énoncés. Alors, ma tḥekkreḍ ar Dallet, hein, d amawal n teqbaylit tarumit, ad naf belli iruḥ am akken ur fhimen ara mliḥ, icebbi Rebbi aseqsi, axaṭer ẓriḍ, Dallet d yiwen urumi i yesseqsayen iqbayliyen ɣef wawalen. Donc, iruḥ am akken ur fhimen ara ma d l'interprétation neɣ d asuqel. Ini-ak ṭerǧem, rran dinna ṭerǧem, si taɛrabt ṭerǧama, yeṭerǧem-as, aṭerǧem, donc, yefka-d amedya-agi, traduire, expliquer, ṭerǧmeɣ-as, yugi ad ifhem, je lui ai expliqué, mais il ne veut pas comprendre. Heddreɣ-as ɣef wass, yeṭerǧem-iyi-d ɣef yiḍ. Il n'est pas du tout à la question. Safi, iruḥ am akken ur fhimen ara d acu f i ten-id-yesseqsay dagi. Safi, laqen-aɣ imawalen ara yilin anda lɣaci ad fehmen d acu f i ten-sseqsayen, di lebɣi d aqbayli ara yesseqsayen leqbayel nniḍen akken ad ẓren ma tiririt n ṣṣeḥ neɣ tɛedda. Ad nuɣal tura s tewzel kan akkagi ɣer usuqel deg umezruy. Tikkelt tamezwarut, yeɛni inmezrayen mi ḥekkren da, muqlen ɣef temsalt-agi n tsuqilt, ufan tikkelt tamezwarut i d-iban deg umezruy n talsa, d tikkelt mi d-rran ɣer tegrigit win umi qqaren akken Zabur, Zabur Musa, safi, c'est le, Iṛumyen qqaren-as c'est le premier, la Bible, Premier Testament de l'hébreu. Acimi? Axaṭer asmi d-ffɣen wudayen di tmurt-nsen, uɣalen ur fehmen ara acu d-iqqar udlis-nni uɣris-nsen. Ihi nnan-as ilaq ad t-id-nerr, zwaren i tegrigit, imaren rnan ar tlatinit, ɣer tqebṭit. Taqebṭit d tameslayt ttmeslayen imasiḥiyen n Maṣer, syenna tarmanit, taǧurǧyanit, akkenni armi i d-yella di yal tutlayt. Tella daɣen tsuqilt n tedyant n Gilgamec, d yiwen ugellid n Uruk, tagi di tallit n tɣerma n la Mésopotamia. Tagi, ma tebɣiḍ, di lǧiha tataramt n umaḍal, ma nerra ɣer lǧiha n ugmuḍ, ad naf belli yella yiwen qqaren-as Kumarajiva, d yiwen waggag abudi, c'est un prêtre bouddhiste, i d-yerran iḍrisen-nni si tsanskrit ar tcinwat. Wigi irkelli llan-d kra n sin ar tlata, neɣ ad d-nini 20 ar 30 n leqrun uqbel talalit n Ɛisa. Safi, meḥsub d ayen yellan d aqbur mliḥ. Illa daɣen deg umezruy umussu n tsuqilt ɣer waɛraben. Ayɣer? Seg wasmi d-sbedden, asmi d-tewweḍ tineslemt, sbedden-d iwunak, iwunak-nni-nsen, donc c'est des États, hein, i yeḥwaǧen aṭas n wawalen, les concepts. Ihi Aɛraben rran ar utaram, ssuqlen-d kra yellan d tafelsafit akked tussniwin sɣur les Grecs akked Ṛṛuman, rnan uɣalen ar lǧiha n ugmuḍ, ar Ifersiyen, ar Ihendiwen, ar Icinwayen, anda daɣen i d-snulfan, i d-ssuqlen kra n tfelsafit, akked tussniwin nniḍen. Ladɣa ssuqlen-d, wwin-d si Lhend widak umi qqaren les chiffres indiens, les chiffres arabes, nezmer ad nemmeslay fell-asen ciṭuḥ ar taggara. Di tmurt n l'Europe, am akken teẓram, deg umezruy n l'Europe ɛeddant-d snat n tɣerman, n tɣermiwin, tin n la Grèce antique, smeḥt-iyi, akked tin n Ṛṛuman. Ameɛna uɣalent xsint. Syenna, am akken teẓram, amenẓaw n l'Europe iruḥ deg yiwen yiḍes i s-yettaṭṭfen kra n 10 leqrun daɣen akkenni, ulac acu yettwaxdamen, ayen akken ssnen akkenni, ayen akken i sen-d-tewwi tɣermiwin n Regrik akked Ṛṛuman, ruḥen-asent. Imiren, am akken teẓriḍ, Iɛraben llan refden ayen akken i d-illan si tɣermiwin-nni. Ihi, uɣalen di lqern wis 5 armi d wis 15, uɣalen la d-ssuqulen si taɛrabt ar tutlayin i yellan di l'Europe, ama d taṭelyant, ama d taspenyult, ama d tarumit, ama d tanglizit, neɣ d talmanit. D ayagi, alors, tella yiwet, am akken teẓram, inselmen ṭṭfen tamurt n Spanya armi d 1492, imir-nni i teɣli tgelda taneggarut n yinselmen di Lispan. Ameɛna uqbel akkagi, la date-agi, azemz-agi n 1492, tamaṭ n ugafa n Lispan, rran-tt-id déjà inaṣliyen n tmurt, les Espagnols, rran-tt-id, teqqim kan wenẓul-nni. Ihi, di Toledo, yella-d yiwen umkan, yennulfa-d yiwen n uɣerbaz n tsuqilt i d-inehṛen imsuqal si yal tama n tmura n Uṛupa. Ayen akk i d-ssuqlen waɛraben inselmen si tegrigit d tlatinit di leqrun yezrin, yella dinna. Ihi gemnen, syenna i d-rran kulci daɣen, rran-t-id ar tmeslayin-nsen. Syenna i tebda, syenna umi qqaren, en fait, la Renaissance, d tallit-nni n la Renaissance, tebda di tmurt n Ṭṭelyan, ɛada la Renaissance italienne, uɣalen ar ssakin-d neɣ, nezmer ad d-nini akkagi, ssakin-d taɣerma n Grik, n la Grèce akked la Rome antique. Voilà, i Imaziɣen, d acu yeḍran? Ur neẓri ara d amek, yeɛni, dagi tura ttmeslayeɣ-d ɣef Imaziɣen, meɛna d tamurt, d ayen yeḍran i tmurt n Leqbayel, ayen f i ttmeslayeɣ. D tidet, nnan-d akkagi belli i tmurt n Merruk, Imaziɣen, ladɣa wid n unẓul, Icelḥiyen n lǧiha-nni n Agadir, mazal kemmlen ttarun s tmaziɣt, s isekkilen n taɛrabt. Ma ɣur-neɣ, icebbi Rebbi, di tmurt n Leqbayel, ur d-nufi ara later n wayen yuran di leqrun-agi, uqbel lqern, akken ama d lqern 15, ur d-nufi ara. Armi d 1858 i yebda yiwen d Arumi, Adolphe Hanotaux, iḥwaǧ iḍrisen ara d, ttwaliɣ, iḍrisen ara d-yerr i tjerrumt n teqbaylit, ameɛna ur yufi ara. Yufa ara, ayen yufa d ayen i d-ḥawcen iserdasen n Iṛumyen i ṭṭfen, i wwḍen ar tmurt n Leqbayel imir-nni, din d umuɣen, c'est des listes de mots, am akken nxeddem akka tura, d imawalen, meɛna c'est des listes de mots kan akkenni. Ihi amek ixdem? Iga amedwel akked yiwen n lǧid n Ibudraren, isem-is Si Ḥmed Ben Ɛli. Ini-as, af-iyi-d iḍrisen-agi. Amek ixdem? Iṭṭef, ifka-yas, axaṭer Si Ḥmed Ben Ɛli-agi, ur neẓri ara amek yexdem. Déjà ssnen Leqbayel, llan wid yessnen tutlayt n tefransist imir-nni. Yefka-yas iḍrisen, kra n yiḍrisen yuran s trumit, irra-yas-ten-id ar teqbaylit. Deg-sen tineqqisin neɣ les fables n Jean de La Fontaine, Agerfiw d ubareɣ, Werǧeǧǧi d tweṭṭuft, Izem d ubareɣ, Tizerzert akked Izem d uzger, wagi n Lukman. Syin akkin, ikemmel wahil n tsuqilt ɣef teqbaylit, ama sɣur imasiḥiyen yebɣan ad reṣṣin asɣan-nsen di tmurt n Leqbayel, ama sɣur Iqbayliyen i iruḥen ɣer iɣerbazen i d-snulfan Iṛumiyen imir-nni. Yella daɣen usmazaɣ René Basset, yeqqim-d umahil-is akka ar tura, mazal ssexdamen-t lɣaci, yessufeɣ-d deg useggas n 1883, di Lezzayer tamanaɣt, sebɛa n yeḥricen imezwura n l'Évangile, winna i yura Matthieu. Sinna itebɛed daɣen, am akken teẓram, nenna-d belli Fransa tessebded kra n iɣerbazen, llan bdan Imaziɣen, ladɣa wid n tmurt n Leqbayel, teddun ar dinna, ttruḥun. Bulifa d Ben Sdira, d imezwura deg-sen, suqlen-d kra n tukkisin si tefransist akked taɛrabt, axaṭer ilaq ad nẓer belli Ben Sdira, f akken sliɣ nekkini, mačči d aqbayli. Mačči d aqbayli, d aɛrab, d aɛrab n Lezzayer. Ameɛna, si tazwara, yerra ddehn-is ɣer tutlayt-agi n tmaziɣt. Ur ẓriɣ ara ma d lextar i yextar ayagi, neɣ yewwi-t kan ubrid, yegra-d dinna. Ihi netta, waqila netta s yiman-is i yesɣaren yiwen akken am Bulifa, yeɣra ɣur-s Bulifa, yella ɣur Ben Sdira. Ihi, sin-agi rran-d kra n yiḍrisen ɣer teqbaylit, axaṭer lweqt-nni, leqraya n tutlayin, yella s ayen umi qqaren les thèmes et versions. Udmawen n usuqel, d isental, d udmawen n usuqel. D ayagi i ssexdamen iḍrisen-agi d-yessexdem Bulifa d Ben Sdira. Sin akin ikemmel deg iseggasen n 40, 1940, yewweḍ-d umussu aɣelnaw n tmurt n Lezzayer. Iqbayliyen llan di tlemmast, am akken teẓram, n umussu-agi. Imeɣnasen iwumi, wid akken iwumi semman akken les berbéro-nationalistes, suqlen-d kra n tɣawsiwin am imseɣret agraɣlan, l'hymne international, akked kra n yiḍrisen am winna, ɣur-i yiwen umeddakel, d yiwen Walmani i t-ixedmen. Deg iseggasen n 50, yella le Fichier de documentation berbère, yessufeɣ-d snat n tneqqisin, les fables n Jean de La Fontaine daɣen, akked yiwet tmacahut i d-yettwakksen si tmucuha n wagim n wudem, n wuḍan d yiwen yiḍ, wagi c'est le conte des mille et une nuits, i d-yekkan si tɣerma tafarsit, am akken teẓram. Rran-t, yella daɣen yiwen qqaren-as, rran-t d taceqquft n unezgum, umi semman Ɛli Remḍan, Aḥwanti n Beɣdad, di tceqquft n umezgun. Deg iseggasen n 70 d asawen, innulfa-d ugraw n yimsuqal i isemman iman-is di tesdawit n Lezzayer, ddaw leɛnaya n Dda Lmulud At Mɛemmer, ad fell-as tugar talwit. Din kan yeḍfer-it-id wis sin di Fransa, d winna n umi qqaren le groupe d'études berbères n Paris 8. Deg iseggasen n 80 ar 90, ilul-d ugraw nniḍen, wis sin, wigi kkan seg umussu adelsan amaziɣ, c'est le MCB, win umi neqqar akken le MCB. Nezmer ad d-nader gar-asen Ɛmer Mezdad, Saɛid Saɛdi, Ben Muḥemmed, Muḥend At Iɣil, Ɛebḍella Muḥya, wagi rriɣ-d, nerra fell-as, nettka fell-as axaṭer d yiwen i d-ixedmen aṭas n umahil, Muḥend Ayt Ḥmed, yella Kamal Buɛmara, yella Brahim Tazaɣart, Yidir Ayt Ḥmed, Ḥmed Zayed, Ḥabibullah Menṣuri, Fuad Leḥbib, wagi d ameṛṛuki, mačči d aqbayli. Ɛebḍella Ḥaman, am akken teẓram, ad fell-as yeɛfu Rebbi, mačči acḥal, xilla-agi deg wasmi yemmut. Muḥend Aɛrab n At Qasi, d yiwen deg yilmeẓyen i d-yerran ddehn-is ar tsuqelt-agi. Musa At Ṭaleb, Farid Ɛebbac, Muḥend Belmaḍi, ata gar-aneɣ, aslama-inek. Ila Rǧala, akked Ḥmed Nekkar, daɣen ad fell-as tugar talwit. Wigi d, hata, newweḍ-d ass-agi tura, amahil akk xedmen wagi, issashel-aɣ abrid, nekkni s wigi i d-yernan deffir-sen. Aql-aɣ ad nxeddem ayen umi nezmer daɣen deg unnar-agi n tsuqilt. Ya tura ad nɛeddi ɣef kra n tẓeryin d tbuda n usuqel, quelques définitions et concepts. Tamezwarut, ɣef bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ akkagi s tewzel kan, d ayen umi qqaren tutlayt n tinnutma akked tin n waggaḍ. D acu-tent wagi? Bɣiɣ ad d-iniɣ tamezwarut, awal-agi n tinnutma, c'est une proposition, d asumer sɣur-i, akken ad as-nsemmi, ad as-nefk isem i lconcept-agi n langue source. D acu-tt tutlayt n tinnutma? D tinna i d-nessuqul. Am akka tura, nekkini ssuqleɣ-d si teglizit, safi d tanglizit i d tutlayt n tinnutma. Tutlayt n waggaḍ, c'est la langue cible, neɣ la langue d'arrivée, i s-qqaren daɣen. Tagi d tin n waggaḍ, am akkagi, taqbaylit, d tin i d tutlayt n waggaḍ ɣur-neɣ. Llan wayen umi qqaren daɣen tagdazelt, l'équivalence. D acu d l'équivalence? Tagdazelt d yiwet n tarrayt, neɣ méthode, neɣ procédé, n usuqel i d-igellmen, qui décrit, kra n tegnit i yellan deg uḍris, yellan deg uḍris n tinnutma, maca s tira imgerraden s lekmal-is. S wawal nniḍen, meḥsub mačči d awal dɣa swaswa iqublen winna gar tmeslayin n tinnutma n waggaḍ, c'est l'équivalence, c'est-à-dire ittemcabi, nezmer ad d-nini, iqerreb ɣur-s aṭas, ittemcabi. Amedya, ma nenniɣ-d s trumit, cette tâche est un devoir pour nous. U rriɣ-t-id ar teqbaylit s wawal-agi, ccɣel-a igguni-yaɣ. Ad nefhem akk belli d ayen anamek-nsent d yiwen. Meɛna imeslayen neɣ awalen ur mqabalen ara dɣa akkagi. Wagi, hala, wagi, d yiwen n usaka n tagdazelt. Ad d-rnuɣ yiwen, d ayen umi qqaren asmati asmaẓli, neɣ la généralisation particularisation. D tarrayt ideg awal yellan d amaẓlay, neɣ c'est un terme particulier, yettwasuqel-d s wawal amatu neɣ amadwan, un terme général. Dagi ḥewseɣ ad d-afeɣ kra n imedya di yal taswiɛt, ufiɣ-d yiwen. Ad nini tura ma nniɣ-d j'entends du bruit. J'entends du bruit. Alors, nekkni di teqbaylit, ɣef akken s-nniɣ nekkini, ur nesɛi ara yiwen wawal i tzemreḍ ad d-tiniḍ i tent-ijemɛen akk. Nesɛa, ad d-tiniḍ zzhir, ad d-tiniḍ aratus, ad d-tiniḍ igedrez, llan wiyiḍ. Asfedwec. Ha? Asfedwec. Asfedwec. Alors, wigi akk d awalen i yellan qublen awal-agi n bruit. Ameɛna, nekkni ma yella d amdan i d-ileḥḥun, ad d-tiniḍ sliɣ i dderz iḍarren-is. Dderz iḍarren. Ma yella tleḥḥuḍ deg umadaɣ, tesliḍ i kra iredwi iruḥ, ardwi-agi dɣa d yiwen wawal, d aratus, safi, ilaq d kra n uɣersiw i yebdan i yerwel. Ma yella nezmer ad d-nini ahat, ma d aḍu, yewweḍ-ik-id un bruit de vent, d asḥifrer, wigi akk, safi, twalaḍ amek, mkul yiwen, nekkni nesɛa, c'est des termes particuliers, di trumit, c'est un terme général ay sɛan. Ad nɛeddi ar wayen nniḍen. Illa daɣen ayen umi qqaren ilem, neɣ les lacunes. Tagi neččur, xas. Illa yilem, kra n tikkelt, ma ini tutlayt n tinnutma, ur yufi ara agdazzel-ines di tutlayt n waggaḍ. Am akkagi tura, amedya, dagi ɣur-i, sxedmeɣ dagi tlata n tutlayin, ad d-iniɣ s teglizit, "This lake is shallow." Ma bɣiɣ ad t-id-rreɣ ula ar trumit, ur ttafeɣ ara awal iqublen wagi, shallow wagi. Zemreɣ ad t-id-iniɣ, "Ce lac est peu profond." S teqbaylit, nezmer ad d-nini, i ileqqayen drus, neɣ ur nleqqay ara. Ad nessexdem la forme négative du verbe, neɣ l'épithète ileqqay. Hata wagi daɣen, dagi yella yilem d imeslayen ur mqabalent ara s wawalen-nsent. Yella wumuɣ, ayen umi qqaren umuɣ neɣ la nomenclature. D acu d umuɣ? D awalen ussnanen, donc les termes techniques i yellan deg uḍris, i icudden ɣer usentel-nni n tsuqilt. Am akka tura lukan ad nemmeslay ɣef tsenselkmit, l'informatique, lukan ulac amawal i d-texdem Samiya, ur nettaf ara awalen, ad naf ayen d-illan. Meɛna ass-agi tura nezmer ad naf awalen-nni icudden ar tsenselkmit, ad ten-naf d widak i d umuɣ ara yilin deg uḍris-nni. Tasuqilt, daɣen tella tasuqilt timjelwaḥt. D acu d tasuqilt timjelwaḥt? D ayen ur nelli, d tasuqilt ur nelli ara d timsekkilt. Timsekkilt, c'est-à-dire c'est une littérale, une traduction littérale. Kra n wanida ara yuget umsemtitel, donc c'est la modulation, neɣ tagdazelt am akken i d-nenna, l'équivalence, neɣ d adawaɛ, l'adaptation, yessufuɣ-d ayen umi neqqar tasuqilt timjelwaḥt. Aswir n tutlayt. D acu d aswir n tutlayt? C'est le niveau de langue. Wagi aswir-agi n tutlayt, ama ẓren mkul tutlayt tesɛa iswiren. Tella am akken neẓra s neqqar s trumit la langue savante, la langue usuelle, la langue populaire, illa la langue, l'argot carrément. Donc, wigi d tlata yiswiren n tmeslayt. Taggara tura nezmer di teqbaylit, ayagi d-iɛeddan akka, nesɛa yiwen, llan daɣen iswiren nniḍen, ma yella nessexdem tutlayt-nni di kra n, deg usɣan. Donc, il y a ce qu'on appelle la langue liturgique. Wigi akk d tlata d iswiren yellan di tutlayt. Amek yettmuqul umsuqel ɣer tutlayin-agi i yebɣa ad d-yessuqel? Llan netta ɣur-s tlata taggayin, neɣ tlata yeḥricen di tutlayt. Tamezwarut, illa ayen umi qqaren imeslayen neɣ amawal, c'est le corpus. Donc, acuɣer, bɣiɣ ad d-iniɣ, acu, amsuqel mi ara iwali, mi ara yeṭṭef aḍris, sɛan, llan tlata temsal ilaq ad, ɣur ilaq ad iger tamawt. Tamezwarut, am akken i d-nenna, d imeslayen neɣ amawal, le lexique. Tis snat, d timezwert. Timezwert, c'est l'agencement syntaxique. Xaṭer l'agencement syntaxique, en particulier, d winna ara d-ifken ce qu'on appelle le style neɣ aɣanib. Illa yizen. Izen, c'est le message. Le message global, d izen, d anamek amatu n uḍris. Tlata-agi, d wigi ɣur ilaq ad irr ddehn-is umsuqel. I teqbaylit, d amek, acu d amek i d-ttbanen tlata temsal-agi. Amezwaru d ayen, d imeslayen. Llant, i teqbaylit, akka tura, nezmer ad naf tlata taggayin di teqbaylit. Illa awalen iqburen. C'est le kabyle usuel, ad nini, ya? Yella daɣen ayen yellan d areṭṭal. Awalen-agi akk i d-ikecmen si tutlayin nniḍen ar teqbaylit. Llant win umi neqqar tiguriwin, les néologismes. Wagi daɣen d ayen i d-ikkan seg imusnawen-nneɣ, akken ad nettɛaraḍ ad nqabel awalen yellan di tutlayin nniḍen. Wis rebɛa d ilmawen, c'est les lacunes am akken i sen-nsemma, widak-nni daɣen ilaq ad ten-iqabel ma ad iwali amek ara sen-ixdem. Ayen din i d-mmugreɣ deg tsuqilt-agi taneggarut-inu. Tamawt nniḍen i ilaq daɣen ɣur ad iger umsuqel, d akken temgarad tmezwert di teqbaylit ar tutlayin nniḍen. La syntaxe, ma akken teẓram tarumit neɣ taglizit, verbe, sujet, verbe, complément. Ben, nekkni mačči akken i tleḥḥu. Nekkni nzegger si le verbe, sujet, complément. Donc, wagi ilaq ad iḥekker bnadem. Xas ulamma di llant tikwal deg wayd tzemreḍ ad tesxedmeḍ timezwert-agi, meɛna ad iḥader bnadem, axaṭer dinna aɣanib daɣen ad yesɛu azal-is, ilaq ad iwali amek bnadem ara s-ixdem. Izen, neɣ annar n unamek, am akken i s-nsemma, le champ sémantique n wawalen, zemren ad zelgen daɣen anamek n yizen s umata. Ilaq bnadem ad iḥader, xaṭer di tmeslayin llant kra. Amedya tura di teglizit, par exemple, sɛan awal-agi n uḍebsi. Aḍebsi nekkni ɣur-neɣ d ayen n wayden ntett, ha? Taqessult, oui. I teglizit taqessult neɣ taḍebsit neɣ aḍebsi. Les Américains, ma akini d ddic, yella deg-s le plat de cuisiné, yella l'ustensile-nni aḍebsi, akken ma k-izenqen, yella daɣen l'antenne parabolique, daɣen qqaren-as ddic i s-qqaren. Ddic i s-qqaren. Donc, ça fait le contexte dagi, ad iḥader bnadem d acu yebɣa ad d-yini, hata. Qrib ad nsellek, ṣebret kan yid-i kra n ddqayeq nniḍen. Alors, acuɣer yessefk ad nessuqel ɣer teqbaylit neɣ ɣer tmaziɣt s umata? Pourquoi traduire de et vers tamaziɣt? Ma nmuqel ɣer umezruy, ad naf d akken kra n tikkelt mi ara yebɣu uɣref, nniɣ-d aɣref, uɣref asnerni n tɣerma-ines, ad t-ibdu s usuqel n wayen urant tɣermiwin nniḍen. Nekkni s imsiwal n tmaziɣt, ladɣa wid n tantala taqbaylit, nefhem d akken tutlayt-agi-nneɣ, d nnger i tt-iggunin, ma yella ur tt-id-nessufeɣ ara si liḥala-agi n tmawit, si l'oralité. D tagi, ma tebɣiḍ, i d ssebba akk tameqqrant i ilaq ad naru, wa nernu ad tt-nessimɣer s usuqel s wayen yellan di tmeslayin nniḍen, di tutlayin nniḍen. Saɛid Cemmax imeslay-d ɣef temsalt-agi, yura-d yiwen uḍris s trumit ɣef temsalt-agi n tsuqilt, yenna: « Les militants traducteurs sont motivés par le souci de mettre à la disposition du public berbérophone des auteurs mondialement connus. » Yuder-d daɣen Salem Chaker, anda d-yenna belli, en premier lieu, il s'agit de montrer que le berbère est langue vivante et moderne, puisqu'elle est apte à véhiculer la littérature universelle. Tagi, kra n tikkelt ad iniɣ, mi ara yekker yiwen ad d-issuqel lḥaǧa ɣer tmaziɣt, ad s-yini amek tebɣiḍ, acu n yiswi sɛiɣ deg tsuqelt-agi. Nekkini, D ayagi i d-yenna akka Chaker ɣef inna. Bɣiɣ ad d-sekneɣ belli tamaziɣt-agi-nneɣ neɣ taqbaylit tezmer ad tqabel, tezmer ad teṭṭef tasawent i tmeslayin-agi tigejdanin i d-ikecmen deg unnar n tussniwin, n tɣamsa, deg wayen nniḍen yessexdamen akk tilufa-agi tinmettiyin. Nekkini d ayagi i yi-wwin. Yerna daɣen tinna Chaker belli la seconde motivation de ces traducteurs est d'enclencher un renouveau dans la littérature berbère en introduisant des genres jusque-là inconnus en littérature traditionnelle, à l'instar de la nouvelle, du roman et du théâtre moderne. Wagi d awal yeɛni i yesɛan azal-is, axaṭer am akken i d-nniɣ, d acu ɣ-d-yeggran nekkni, ma uqbel akka ad nebdu asuqel-agi, d acu d-yeggran di teqbaylit? Teqqim-d ciṭuḥ n tmedyazt akked tmucuha. D ayagi i yellan. Safi, ass-agi tura, ilaq ad naf amek ara d-nerr ar teqbaylit iḍrisen, neɣ akken ad nizmir ad naru yis ungalen, ad nexdem yis amezgun, ad naru yis amezgun, d wayen nniḍen irkelli. Bɣiɣ ad d-fkeɣ kra n imedyaten, kra n imedyaten. Acu-ten, a Naṣer, nesɛa ciṭuḥ, mazal nesɛa kra n ddqayeq n lweqt. Racid, nesɛa. Yella yiwen, bɣiɣ ad fkiɣ-d kra n imedyaten, kkseɣ-ten-id yiwen, sin kkseɣ-ten-id si tsuqilt-agi taneggarut n Iguza n Wurfan, yiwen si tagi n tmeɣwant-agi. Alors, ur ẓriɣ ara ma ilaq ad nɣer le texte-agi n teglizit, aḍris-agi n teglizit, waqila nruḥ kan ar win n teqbaylit. Win n teqbaylit axir. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ belli llan kra n wawalen, axaṭer ur qublen ara, ur sɛin ara, yeɛni ur qublen ara, ur mqabalen ara gar teglizit akked tmaziɣt neɣ akked teqbaylit. Llan sin, ha-ten ad rriɣ-ten-id s uzeggaɣ, barn, barn, neɣ shed. Wigi nesɛa akkagi acu ur nessexdam akkagi, meɛna barn si teglizit d yiwen uxxam yellan beɛd akka ciṭuḥ ɣef anda zedɣen imdanen, di lfirmat, deg-s ttarran jemmɛen deg-s ahat lqerḍ, neɣ asaɣur, akken teqqarem kunwi, ar idurar, akessawen ar idurar, neɣ ttarran daɣen iɣersiwen ttaǧǧan dinna lmal-nsen, neɣ allalen, les outils. Nekkni wagi nezmer ad nini ahat ṭṭerḥa, llan wid yeqqaren ṭṭerḥa, llan wid ahat d addaynin, yella uddaynin, ameɛna di Leqbayel, Leqbayel addaynin daxel n wexxam, n wanda ttilin zedɣen imdanen. Qqaren aɛecciw, aɛecciw neɣ atemmu. Atemmu, aɛecciw. Voilà. Donc, dagi xtareɣ, nniɣ-d addaynin. Donc, ad t-id-nɣer, nnan-d deg yexxamen-nni-nsen imecṭuḥen, ifellaḥen ikerrayen la ferrnen deg yerwajen-nsen, deg yerwajen n yibabaten-nsen, akked wid n lejdud-nsen. La ferrnen ayen ara awin yid-sen mi ara d-yaweḍ lawan n usikel ɣer utaram. Irgazen teqqur tasa-nsen, acku deg wallaɣen-nsen izri, yettwakkes-as wazal. Ma d tilawin, ẓrant amek ara d-yuɣal yizri ad iru deg irebbawen-nsent deg wussan i d-iteddun. Irgazen ha-ten-ad deg iddaynin, deg iqbab, la ttmuqulen. Tagersa-inna, wagi tagi iban, deg uḥric-agi wis sin, d allal n tfellaḥt, wigi nesɛa-ten, tagersa-inna, taxebbact-inna, tecfiḍ di lawan-nni n ṭṭrad mi neẓẓa axerdelli, axerdelli-agi d la moutarde. Ur t-nessexdam ara tura, yettcebbiḥ Rebbi tameslayt akkagi n yal ass, ameɛna ufiɣ-t-id deg umawal-nni n Paul Olivier, yerra-t-id, donc d yiwen deg imawalen i d-ufiɣ. Tecfiḍ ɣef urgaz-nni i aɣ-innan ilaq ad neẓẓu aseklu-nni ideg d-squdduren akawaču. iwumi qqaren Guayule, ad ken-isserbeḥ, i aɣ-d-inna. Dɣa yuɣal daɣen yenna-yas, suffeɣ-d akka iqerwanen-nni. Ad d-nawi seg-sen kra n idularen. 10 d ṭṭɛam n yidularen i tgersa-inna. Rnu azal n umesni. D sselɛa lɛali seg uxxam n Sears Roebuck. Ara wagi, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, bon, nniɣ-d axerdeli-agi, rriɣ-t-id, ce qu'on appelle un archaïsme, wagi tura d ayen ttun lɣaci, ameɛna nebɣa ad t-id-nerr akken ad uɣalen ad t-ssexdamen lɣaci, yella deg umawal. Imḍanen. Alors wagi d aɣbel ameqqran, ilaq imusnawen-nneɣ, ilaq amek ara nwali akken ad ten-nessishel, akken ad ten, iwɛer akken ad ten-yessexdem bnadem akka llan akka tura. Am, bon, llan sin, ula d le genre, amek qqaren le genre s teqbaylit? Le genre et le nom, le genre. Tawsi. Ar ass-a mazal sɛan tawsi. Dɣa tlaq tawsi i yimḍanen, ilaq-as, ɣef wannect-agi i d-rriɣ akka s uzeggaɣ, nniɣ-as ilaq ad tt-nefru, tagi ilaq ad tt-nefru, amek ara as-nexdem i yimḍanen-agi. Hata, illa yiwen, waqil akken d amecṭuḥ nniḍen, ɣef usihrew n unamek, c'est ce qu'on appelle un petit peu, s trumit, c'est l'élargissement du champ sémantique n wawal. Llan kra n wawalen, nessexdam-iten, meɛna iḍeyyeq maḍi unnar deg wayda ten-nessexdam. Awal-agi i d-rriɣ s uzeggaɣ dagi, alemḍi, talemḍit. Yeffeɣ-d? Yeffeɣ-d, yeffeɣ-d. Alors wagi d acu i ten, ad d-ɣreɣ amḍan, isem-is, aḥric-agi n tsuqilt. N tsuqilt. Yino d Joanna udren-d s ttawil ɣer teftist, ɣer wanida tella teflukt n Kino. Ala taflukt-a i yesɛa d ayla di ddunit-a. D taqdimt. D jeddi-s i tt-id-iwwin si Nayarit. Yeǧǧa-tt-id i baba-s, tura teggra-d ɣer Kino. Deg-s d ayla, deg-s d ttawil n tmeddurt. Acku argaz ilan taflukt izmer ad iḍmen i tmeṭṭut-is tagella. D agadir mgal laẓ. Ihi, yal aseggas ittbeddil aslaɣ-nni ittuɣalen amzun d ajeɣlal, am wakken i as-yessken baba-s. Ha-t-an tura ɣer tama n teflukt-is. Afus-is islef i tedmert-is iwennɛen. Allen-is zzint-as-d s tmuɣli talemḍit, am wakken ixeddem yal tikkelt. Issers ɣef yijdi, ɣer tama n teflukt-nni, teflukt, aẓru-nni swayes iɣeṭṭes, taqecwalt-is akked sin imurar. Iḍebbeq daɣen taferṣadit-nni ines, u yessa-tt di lqaɛ n teflukt. Awal-agi d ulemḍi, nekkni di teqbaylit nessexdam-it ma ad d-tiniḍ ibawen ilemḍiyen. Lḥaǧa, un fruit neɣ un légume tendre. D ayagi i wayed i t-nessexdam. Dagi, ma tebɣiḍ, yessexdem-it di les émotions, deg iḥulfan, ha? S tmuɣli talemḍit, donc un regard tendre. S teglizit, yenna-t-id, "Now he came to the canoe and touched the bow tenderly as he always did." Donc, wagi d yiwen wawal deg wayen nezmer, ahat nezmer ad nebdu ad s-nessimɣur, ad s-nessihrew deg unnar-agi n usexdem deg, llan aṭas, mačči si wagi kan i d-ufiɣ. Hada d wagi, d ayagi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, waqila yella yiwen iḥeqqa, rju kan. Di tsuqilt-agi, axaṭer, acku lɣaci hna da ttinigen di tmacahut-agi, d ifellaḥen uɣalen a sidi, uɣen-d kra akken akk n tcertalin, rran-tent ubrid, bdan asikel-nsen, bɣan, bdan la leḥḥun ar utaram, ar la Californie. Iba teččur, wa terẓa-s, wa yuɣ-itt-id. Aṭas n la mécanique i yellan, d tmikanikt i yellan deg uḍris-agi. I nekkni tura amek ara s-nexdem? Acu n wawalen nesɛa? Ihi, ilaq ad naf, ad wen-d-ɣreɣ wagi, inak, dɣa lḥan ɣer tkeṛṛusin-nni ideg ur d-teggri tudert, ɣer yiwet n tkeṛṛust n tenhart tagensant. Tagi, c'est le conduite intérieure, d tin umi qqaren tura berline. Donc, conduite intérieure, xaṭer zik-nni, am akken teẓram, ṭumubilat timezwura, gant ccɣel tcariḍin-nni, uɣalen rran-asent kan imuturen, meɛna ad tiliḍ di berra. Anehhar di berra i yettili. Anehhar di berra i yettili, tigi snulfant n tenhart tagensant, iṣedden, yersen ɣef imastalen ixsin, imastalen. Wagi d yiwen wawal, tanemmirt-is i Nayt Zerrad, i d-yerran. Donc, les pneus. Wagi d les pneus, ulac deg-s ccek, d Dodge n 1925 i d-yessuɣal. Nezmer ad s-nekkes akarter ammas. Nezmer ad s-nekkes akarter ammas? Ikref Tom tagecrirt u imuqel ɣer ddaw tkeṛṛust-is. Akarter-agi ǧǧiɣ-t wagi, axaṭer c'est un nom propre, hein. Carter, Mister Carter, d netta i d-yesnulfan akarter. Llan wawalen widak-nni tura, ha-ten ad ẓriɣ ara ma twalam ara, ha d-sekna. Akarter yettwakkes-as yakan. Yiwen deg yisegra, daɣen yettwakkes. Ruḥ awi-d imerfed-nni, tessaliḍ Hal. Idewwer asegru n usakel ɣef lmeɣzel. Iwḥel deg umedlalay. Alors, wagi ha-ten atan di tlemmast n tmikanikt, ansi i d-ikka wawal-agi n usegru? Ha-tt-a wagi tura d amutur, am akken teẓram, donc c'est un moteur à explosion, am akken i s-qqar, donc yella le piston. Alors, asegru d lebray-agi, wagi qqaren la bielle, s-qqaren s trumit, ha? Donc, d win i yettarran, transforme un mouvement de translation en un mouvement de rotation. Donc, acu nesɛa di teqbaylit, yella yesɛa afus deg way tzemreḍ ad tdewwreḍ. D tissirt. D tissirt, d asegru-nni n tessirt. Sxedmeɣ-as awal-nni dagi. Oui, hein? C'est des propositions, am akken i d-nniɣ. Yella daɣen le piston-agi, amek ara s-isemmi bnadem. Yella yiwen geste xeddment tlawin mi ara xedment aẓeṭṭa. Sliɣ-as i yemma acḥal n tikkelt, as-tini aklit d akessar. Aklit. Aklit, c'est un mouvement akkenni, ad tṣubb, llant ifeggagen-nni akkagi, akken ad yaweḍ ar wanda akken ara teṭṭfen si asegru, anda ara tfus tagest-nni. Tagest-nni, d asegru-nni. Winna, alors, nniɣ-as, le piston. Justement, il a ce, donc il appuie sur le volume-nni, et puis il a ce mouvement vertical, am akken ixeddem ma din saklit. Proposer-d awal-agi n asakwal. Awal-agi, akli, yella di teqbaylit, yuzzel aṭas. Win i t-iqerben ugar, yella aṭas daɣen, d tikli. Tikli-agi d kif kif akked akl. Voilà, hata wansi d-kkan yismawen-agi i d-sxedmeɣ di tmekanikt-agi. Tura, am akken i d-nenna, ma qeblent, ma yekcem di l'usage akken qqaren s trumit, neɣ ma ulac, izemren ad d-afen axir-is, neɣ yella yiwen akken isem-is Messayli, ufiɣ belli xdem-d akken ciṭuḥ kra n amawal akken d amecṭuḥ ɣef tmekanikt, meɛna ur ẓriɣ ara ma ikemmel-itt d amawal, ur d-ufiɣ ara wayeḍ nniḍen. Hada, bɣiɣ ad tt-nsellek, d tagrayt, kra n tikta. Tasuqilt d tguriwin. Ɣef les néologismes. Icebba Rebbi tasuqilt d yiwen n ttawil akken ad nessekcem tiguriwin-agi akk ar iḍrisen akken ad yuɣalen lɣaci ad ten-ssexdam. Mulac ma qqimen kan akken d umuɣen, c'est des listes de mots deg imawalen, ur sɛin ara xilla lfayda. Donc, nekk ufiɣ belli tasuqilt d yiwen n ttawil iwennɛen, i yesɛan azal i tguriwin-agi. Mačči kan siwa ayenni, am akken i d-nenna, tasuqilt tezmer ad d-tawi tiktiwin nniḍen, tezmer ad d-ternu ad d-tawi aɣanib, tezmer ad isentalen ɛad, xaṭer tura mi ara twaliḍ ayen yuran s teqbaylit, aṭas ddawaren lɣaci deg yiwen usentel akkenni, am akken kukran ad ruḥen, ad gren aḍar wayen ur nelli ara di lɛadda, kini, ahat ad, teẓriḍ akk, mačči nha le débat-agi yella, wid yettarun s trumit, acḥal iberdan i ten-sseqsan, qqaren-as: "Amek armi ur tettarum ara s taɛrabt?" Wala taqbaylit, ulac win ḥerwan, ulac win yesseqsan. Qqaren-as: "Llan kra n lecɣal tzemreḍ ad ten-id-tiniḍ s trumit, ma yella taɛrabt ur ten-qebblen ara imeɣriyen yeqqaren s taɛrabt." Voilà, safi meḥsub, tasuqilt-agi, sebbi Rebbi, ad taweḍ tessiweḍ imeɣriyen n teqbaylit ad qeblen kra n temsal, imiren imyura daɣen ad afen illa déjà ayen i ten-izwaren deg usentel, deg usentel-agi, neɣ di kra n wawalen ara ten-izwaren ar teqbaylit. Llant iseqsiyen nniḍen. Acu yuklalen ad t-id-nessuqel ɣer tmaziɣt neɣ ɣer teqbaylit? Amek nezmer ad nɣiwel deg umahil-agi? Ahat llant tutlayin yuklalen ugar n tiyaḍ, ad nessuqel seg-sent. Wagi ma tebɣam ad t-nesseqdec akken lwaḥid, bɣiɣ ad d-iniɣ deg uskasi. Tanemmirt. D ayagi deg-s.